ดังไป เล็กลง พอดียัง กระตือรือร้น บ่สนใจเลยเนี่ย อ้าว นั่ง นั่ง มา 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 อ่ะ เอาละ กราบ เทวดามา เสร็จแล้ว Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā katvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ varaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ cariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ pūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamhaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ไม่ มันดูด ดูดกี่ขนาด Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Kilesakkhātako vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo dīpo viya tassa satthuno, maggapākāmatabhe dabhinnako lokuttaro. Paṭipanno vandāmi ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo diṭṭhasanto anubodhako lokapālino ariyo sumedhaso vandāmi ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve tassapabhāvasiddhiyā. Hitaṃ tathāgato panno arahaṃ sammāsambuddho dhammo niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī pavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma jātipi dukkhā, dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ rūpūpādānakkhandho vedanūpādānakkhandho saññūpādā saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho tiññāya ti evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā saṅkhārā aniccā viññāṇaṃ aniccaṃ rūpaṃ anattā vedanā anattā saññā anattā saṅkhārā viññāṇaṃ anattā sabbe saṅkhārā aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ mahājātiyā jarāmaraṇena sokehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkotiṇṇaṃ tampeva nāmimassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyā ṭhāti ciraparinibbutampi taṃ arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhākārasmānakariyaṃ. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no imassa kevalassa dukkhakhandhassa saṃvattatu ti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Saṅkhaṃ yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa ṭhāya uṇhassa paṭighātāya, makkhasvātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, kopinaṃ paṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso paṭisevāmi, neva davāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa ṭhāya uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ matthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ sevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, dakkhemoghataraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo, taṃtejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, jitavā munindo, taṃtejasā te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, bhavatu te jayamaṅgalāni. Khittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālapariyuṅkhaṃ, aṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ, majjhe santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Bhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto taṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto cārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye mānaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho taṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ duppappassayaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me byārosanāvehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi dipādako mā maṃ catuppado hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā Sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāno. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, tāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo arahanto namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā hemo vasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagū me, te me namo, te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Suparittaṃ katvā moro esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme, te me yantu. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo rittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo sedo medo asu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ dakkhe maṭṭhaluṅganti dvattiṃsā kālā. Ayaṃ atthāhavo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ attānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu rūpakkhandho khandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho pañcakkhandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ āyatena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ āyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakkhatena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī. Āsanna paṭicchāyita paṭibrahmā